Tisnor por Timothy. La solución para los ronquidos. Desarrollado por dentistas, Tisnor es el resultado de años de investigación sobre los problemas de ronquidos y apnea del sueño. ¿Cómo funciona? La mayoría de los roncadores respiran con la boca abierta, dejando caer la mandíbula inferior y la lengua hacia atrás, estrechando las vías respiratorias. Tisnor mantiene las mandíbulas cerradas, obligando a respirar por la nariz. También impulsa la mandíbula inferior un poco hacia adelante y mantiene la lengua en el paladar. Esta triple acción ayuda a circular el aire y detiene el ronquido de una forma muy eficaz. ¿Cuáles son sus ventajas? A diferencia de los sistemas existentes, Tisnor ofrece más comodidad, ya que está moldeado en una sola pieza de silicona 100% natural y biocompatible para evitar alergias. Tisnor se adapta a todo tipo de mandíbulas, proporciona flexibilidad y elasticidad para su comodidad. No espere, es momento de actuar. Vuelva a tener noches tranquilas.